Noi non mi sono da mia guai, non ti conto proprio no to hayo dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Mama già sapeva la mamma che parta E mi prendo una sblocata Dio io non ci trovo, ho lasciato stare Quando sono una puttana, venite puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no a Sociale dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Ma mi sentivo un po' spregata a scuola non mi sentimamo questa io che non andavo a scuola mia mamma mi chiamava e mi diceva che fai entro in seconda ora Anche non entravo tra mille venti anni, quindi smuffo marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Mamma già sapeva da mamma che parla, se mi prendo una sblocchata Viro non c'entravo, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Sempre all'ultimo banco, le formule non le so Non puoi dirmi di no, non distrarmi, se poi quando parlo ti porto Troppo easy, mille grazie, trappi troppi finti come va Baffanculo, dimmi ora che ti serve, che godo a dirti no Come sto, non lo so e se lo so, dove vengo a dire a te che parli dietro come no Di capo, non ci sta, se ci sta, con quelli come toglierò sto freddo Venti chiamate parte, non mi inculo nessuno La tasta è messa a te, il c'è pure Io che non andavo a scuola, mamma mi chiamava Mi diceva che fai dentro in seconda ora Baffanculo, non entrava tra mille pensieri Quindi spuffo ma rivuola, quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai, non ti conto proprio no Parli e dico ok, ma mi sentivo un po' spregata a scuola Baffanculo, mamma già sapeva da mamma che patate Mi prendo una sbocciata, dillo non c'è travo Ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Bro, ma aspetta un istante Ma di cosa stai parlando? Per essere il tuo amico devo vestirmi così Ma proprio col cazzo, guarda proprio il tasso Mi verso il ritorno, non ti cago, non ti penso Grazie a mamma che mi ha fatto un po' diverso Per la trama, per la merda se ci penso Sore sto perso, tramite le pensieri a E tu che mi dici come va Edito ti ascolto proprio un ovior Guarda dove sono senza te fra Ma io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava e mi diceva che fai Io ne trovo in seconda ora Ma per un attraverso, tramite le pensierie Quindi spuffo a marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Mamma già sapeva da mamma che partai E mi prendo una sfruttata Io non ci ho trovato lasciato stare Quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Ma ti dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola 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 Mi-Mi-Mi-Mi-Vi-Slash-Kast-U-SA-C-A-C-A-C-T-P-P Ja Ja! Io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava Mi diceva che fai Entro in seconda ora Ma v-ē non entra Tremile pensieri Quindi spufu mariru Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Mamma già sta bevata, ma vuoi che parta se mi prendo una sblocchata Dino non c'entravo, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Sempre all'ultimo banco, le formule non le so Non puoi dirmi di no, non distrarni se poi quando parlo ti voto Troppo easy, mille grazie, troppi troppi finti come va Ma fa un culo, dimmi ora che ti serve, che godo a dirti no Non lo so, non lo so e se lo so Dove vengo tirate che parli dietro come no Di capo, non ci sta, se ci sta Con quelli come te io rosso freddo Venti chiamate parto e non mi inculo nessuno La tasta mi splade, dice pure Io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava, mi diceva che fa dentro in seconda ora Ma fe non entrava tramite pensieri, quindi sbuffo marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti colto proprio no, a me dico ok Ma mi sentivo un po' a sfrega da scuola Bro ma aspetta un istante, ma di cosa stai parlando? Per essere automico devo vestirmi così ma proprio col cazzo Guarda bro, più tasso non mi piace Non ti cago, non ti penso, grazie mamma che mi ha fatto un po' diverso Per la trauma, veramente se ci penso, resto perso Tra i miei pensieri, yeah E tu che mi dici come tra E tu che ascolta proprio no va Guarda dove sono senza te fra Ma io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava, mi diceva che fa dentro in seconda ora Ma fe non entrava tramite pensieri Quindi sbuffo marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parti e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da squadra Mamma già sapeva da mamma che partai Mi prendo una sblocata Lì non ci ho trovato Ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parti e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da squadra Ma mi sentivo un po' spreca da squadra Ok Ma mi sentivo un po' spreca da squadra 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 Oh Non ti conto proprio no Parti e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata squadra Mamma già sapeva da mamma che partare Mi prendo una sblocchata Dio non c'entravo, ho lasciato stare Quando ho visto una puttana, quindi fritto di puttana Sta lontano dai miei guai, non ti conto proprio no Parti e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata squadra Sempre all'ultimo banco Le formule non le so Non puoi dirmi di no, non distrarmi Se poi quando parlo ti voto Troppo easy, mille grazie Troppi, troppi, finti come va Ma fa un culo, dimmi ora che ti serve, che gozo a dirti no Non lo so, non lo so e se lo so Dove vengo tirate che parli dietro come no Dico po', non ci sta, se ci sta Con quelli come te io ero so freddo Poi non ti chiamo a te e parto Io non vinculo a nessuno La tasta a miei spade, il c'è pure Io che non andavo a sblocchata Ma mi chiamava, mi diceva che fai Entro in seconda ora Pape non entrava tra mille pensieri Quindi sbuffo ma di buona Quindi spiglio di puttana Sta lontano dai miei guai, non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Mamma già sapeva da mamma che parlate Mi prendo una sblocchata Diro non c'entra Ho lasciato stare quando risposto una puttana Quindi spiglio di puttana Sta lontano dai miei guai, non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Bro ma aspetta un istante Ma di cosa stai parlando? Per essere il tuo amico devo vestirmi così ma proprio col cazzo Ehi guarda proprio il tasso non mi passo Non ti cago, non ti penso Grazie mamma che mi ha fatto un po' diverso Bella trama, bella merda Se ci penso, resto perso tra i miei pensieri E tu che mi dici come va E tu ti ascolto proprio no bra Guarda dove sono senza te fra Ma io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava e mi diceva che fai Le trovi in seconda ora Ma però ne entrava tra i miei pensieri Quindi sponfo marijuana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola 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 M-M-M-Made by SlashCastas M-M-M-Made by SlashCastas M-M-Made by SlashCastas Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.